Inuugujoq. Tassalu ullumikkut aprilip pingajuani akunneq affaa tullinnguuttoq aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Uteqqinnikuuvunga. Iluaq. Ila, iluaq. Maqaasillusi. Ja. Ullumikkut tassa assigiinngitsunik marlunningaasiit nalinginnaasumik sammisaqartussaavugut kortfilmi, maak seriarput, nangeqattaartuliarput takutittussaavarput. Pissanganaq. Ila. Massakkut susoqassanersoq. Taavalu aamma kaajallaalaarnikuuvunga. Illit kingullermik Tupaarnaq. Ja. Kaajallaaqatigivat. Nuann. Ila. Ila. Illit pissanganaq kinaassanersoq. Ila. Taava tassa kingullermik sammilaarnikuuarsi nalunngilara, timeq. Timeq. Timeq pillugu, hej, sanigersaqataassavit? Ja. Tassa isumaqataaq, suu. Suu. Aallartikkamali KNR-imi 10 kilo atinikuuara. Okay. Suu. Uagimmi 60 kilo, ha? Ja, ja. Tassa. Uanga ukiut pingasut ingerlaneranni immaqa 20-20. Kisianni asiliunanga. Sæsoni naatinnagu, Uanga aamma 10 kilo. Cirka. 16-imili. Aallartikkatta. Aamma assikka takuneqarsinnaavoq. Aamma uanga. Peqqinneroqqasillunga nuannaarneroqqasikkaluarpunga sulleqqaarama. Uanga aamma sililliartuaarnera erseqqarissorujussuuvoq. Uanga. Taamaamminga. Taava tassunga tunngatillugu aamma isiginnaarneqarsimavat sapaatip akunnera kingulleq aamma tapersiisoqalaarusussimasoq paasivara. Aappi. Taamaappoq. Allagarsinikuuvugut. Takilaasoorpoq. Qa? Ja. Takilaasoorpoq. Atualaarniartigu. Tassa anguniagaqalernikuuvugut, aamma ilissi. Peqataarusukkussi aamma ilissi. Ila. Atuffaqinnerigamik atuassavara. Ajunngilaq. Hej Senior Wow Wow. 1. april fitnessertalernikuugatta naggataarnissassi tungaanut unammerpalukkassi tapersiilluta assinik nassikkusuppassi. Uagullu 1. april aallarnerlugu fitnessertalernikuugatta, taava smileyisassuit, inussiarnersumik inuulluaqqusilluta Tonna Karolinalu. Assiaana. Hej, nuivoq. Ii. Ja, pissanganaq, ha? Ila. Suminngaanneersunuku ukua? Allaqqanngilaq, suminngaanneernersoq. Ajunngilaq, tassa torraqutaala sumiikkaluaraanniluunniit. Ilumut. Allaffigineqarsinnaammat, malinnaavigineqarsinnaammat. Tassa taamaappoq. Neriuppunga uanga pimoorukkusuppara peqqinnerulerusuppunga slankinngoqqillungalu. Tassa ila. Isumaqatigiitta. Tassa isumaqatigeerluta tassa massakkut pingasuulluta. Pingasuulluta. Suu. Ajugaaliuk. Ajugaaliuk. Tassiillunga tassa ajugaaliuk. Taava oqaatigisinnaavara ippassaq ullaaq tassa kiilorpugut. Ullaakkanngitsoq qassit eqqaaniinnerput kiilorpugut. Taava oqaatigisinnaavara ilarput soorlu snydesakkami kiilulerluta. Snydernerunerpoq. Asikia. Tapersersoqatigiittussaavugut naammassinissatta tungaanut. Taava tassa ila oqimaalutarpugut. Taava oqimaalutanngilaat taava ila nerersuarput, imersuarlutik. Nej, kisianni tassa una nuannequtigamiuk. Patsisissarsiortoqalera. Ajortussamaalereerpoq. Ajunngilaq tassa, ajunngilaq tamatta oqimaalutarpugut piffissap ataatsip iluani. Aappi. Taava tassa. Sapaatip akunneri tamaasa malinnaaffigineqarsinnaavugut, ilissi aamma nalilersueqataasinnaavusi malunnaateqartarnersugut, qularnanngilaq, pimoorukkutsigu takuneqarsinnaajunarmaarmat. Tassa. Aamma. Oqareerpugut, qimaaffigisinnaajunnaarparput, sanigorsarluta aallartippugut. Aamma ilissi isiginnaartartut, soorlu ukua aallartipput. Ilissi aamma peqataarusukkussi, assinik nassitsisinnaavusi, soorlu assileriarlugu, taama isikkoqarpunga massakkut. Uppernarsaateqartariaqarpusi assilinerani taanna ulloq suunersoq. Aakkiisinnaavoq imaluunniit pappiaqqamik allallugu qanoq ittuunerpoq. Soorlu ulloq una imaappunga. Taava unamminermi peqataajumaarpusi aamma naggataani eqqugassaqarumaarpoq ilissinnut aamma. Pissanganaq. Ila. Ila. Sorleq siulliutissavarput, kaajallaaqatigiit imaluunniit kortfilmi? Kortfilmi. Kortfilmi. Aha. Uhu. Takulaartigu. Suu. Massakkummita. Hej, sulerpat, qaa takulaartigu. Kingullermik pisut. Nikallungarujuk. Qaa. Arnat taanna nalunngilara. Arnat taanna. Qanoq? Kammalaatigaakku. Nalunngilara aamma suna ineqarnersoq. Paaserusuppit qassit kiiluunersoq ilanngorartoq? Ja, ulloq. Stalkerulooqisigit. Laasikas paasisaanissaq. Qanormi aamma taava pissavaat? Ilumut. Upperiarlutit. Ilumut. Kanani ineqarpoq. Kanani. Taanna Facebookimi takutippara. Kisianni filtereqarsuartaruni taanna. Kisianni ersinarneruvoq. Tassami ilinninngaanniit. Aat, qujanarmi. Laasi. Laasi. Toqqorit. Sussooruna. Takoriaruk. Iseriartorpoq immaqa. Iseriartorpoq. Tassami aappariissimavoq ilumoortoq. Hej. Nuannar. Qami maattornera. Anillappoq, hej. Toqqorit. Sianeraangat tigummi ajorakku. Ammukarpoq, toqqorit. Qanorlu nuisappat? Uanga minut. Naa. Hej, pikkuna tassa qulakkeerpara. Soorlu nipangersinngilaq. Nipangersiuk. Laasiuna. Tigunagu paasissavaa. Paasissaqaamarsartu. Suniarlunimi qanorluunniit. Telefonimi sianeqqippoq, immaqa sianeqqilerpoq, nipangersaqqaviuk? Ali, uangaasinuna. Kaa tassa oqaluttuuppara, ja. Ja, tassa slut. Massakkut tassami sianeqattaaginnavileqqaarmat piffissaq kingulleq. Taava tassa oqaluttuuppara. Tassa massakkut ilumoortumik Giitemik asanninnermik uanga. Qissiallaqaanga. Ilumoortumik kamaruloorpoq. Anina ajulingajakkaluarpoq kisianni sukkaani ingerlapallappunga. Joo. Ha? Naamik, Giitemik sianeqattaaraluarama aatsaannguaq tiguneq ajoramiuk, immaqa arlaannik suliaqarpoq. Nej. Aa, jo. Ja, peqing. Immaqa freertoq. Tassami oqarfiginiarlugu uani sianerfigisaraluarisi tiguneq ajoramiuk. Ja. Aus, tassa. Akisseerujussuaq nassaarisariaqassava. Ha? Naamik, tassa nassuiaanniaraluarigajuna. Kaa ilumoortumik suna tamaat ataatsikkoorpoq. Aap. Ila. Ilumoortumik sianeqqikkumaarpara Giite oqaloqatigilaarlugu. Ila. Takuss, bye. Hej. Hej. Sui. Sianertaraluarama. Oj. Sunaaffami uummateqartunnguusunga, ha? Ha? Shit. Inuttaaffiga una. Laasi sunaaffa uummateqartunnguakkuluuvoq. Aallaqqaammut ima pasinarsinnaagami. Imaluunniit? Ha? Eller hvad? Eller hvad? Suli paasinngilaq. Ila, ilu, qanoq pinerpoq. Kisianni uummateqarpoq. Inuit tamarmik uummateqarput. Aappi suu. Kisianni tassa paasivarput taanna skatti. Ja. Sunaaffa skatti sianeqattaaginnaavissoq iperaasinnaarpat sinnani Laasimut. Aap. Taava Laasip kiisami massakkut kiperpasippaa, Giitimut asannilersoqagamigooq. Spiortupajuit, ha? Kisianni Giitep naluaa tamanna. Ja. Suu. Nå. Taamatut tullissaa paasinarsissaaq qanoq pisoqarumaarnersoq. Ullumikkut allatulli temaqartussaavugut. Eqqartugassat, ja. Eqqartugassatsinnik. Pissanganaq. Ila. Ila. Nalusarparput suna eqqartorneqassanersoq. Ja. Ullumikkut ila inuusuttunut, inuusuttuaqqanut aallakaatitassiaammat siullermeertarneq. Sunaasinnaavorluunniit. Aappaqaqqaarneq, aaqqartaleqqaarneq, kunissueqqaarneq, allatigut aappani tusaasoq nileqqaarneq, konditoqqaarneq. Konditoqqaarneq. Arlaat immikkuullarissoq qanoq sunniuteqarsinnaatiginera aamma imaassinnaavoq eqqartorsinnaagakkit. Sanigorsерniaqqaarneq, saasuli. Sanigorsерniaqqaarnerluunniit. Kisianni ila inuusuttut. 13-issaa sanigorserniaq. Ajo, uanga 113-issaa. Nå, kisianni oqarput aappaqarnerup iluani første gangit ila siullermeernerit. Ja, aappaqarnerunngikkaluarpoq kisianni immaqa inuusuttuaraalluni ila suna tamarmi misilittaanerup silarsuaaniittaqatta aappariinnerunngikkaluartumilluunniit siullermeernerit taakkua oqaluttuassartaqartuaannarput immaqalu eqqaamajuaannagissatsinnik immaqa utoqqaligaluaruttaluunniit. Taava immaqa eqqarsarluaqqaartarnissaq siullermiinnginnermini apeqqutaalluni soorunami sunaanersoq. Ja. Soorlu uanga siullermeerama eqaarsaarlunga. Atoqateqaqqaarama. Aappi. Aap. Utertissinnaasuugut allaanerutikkusussinnaagaluarlugu eqqarsarluaqqaanngitsoorama. Hej. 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 Tassa suu. Arnat ilaatigut taama sukkavallaalaartaramik ila. Hej. Okay. Uanga aperseqqaarnera taanna sarsuajuarpoq. Hej. Tassa ullut ilaanni aamma takkuteriasaartarpoq oqaluttuarnikuuara aamma. Okay. Aap. Massakkut Nuummi Jean Pongi taanna neriniartarfik taassuma tunuani. Kunissueqqaarpunga. Kunissuuteqqaarpugut taannannguarlu. Taamani klubbeqarnikuugami Alleq taama atserlugu. Aa, eqqaamava. Eqqaamava. Tassani arnaatitaariarluta Lars Jørgenlu. Taava tassa kunissueqqaarpugut. Uanga kunissueqqaarpunga Lars Jørgen, immaqa arlaleriarluni kunissuernikuusoq. Aap. Uanga aatsaat kunissuullunga. Suu, uanga utaqqeqqaalaartarama. Aa, ila tassa kammalaatikka siulliulaartarama. Tassa, aap. Piffissaq uanga utaqqeqqissaarakku. Jakku. Okay. Katrine, yes. Illimmi. Suna, suna. Uanga puuginngisaannarpara. Taamanikkut kuulatortorujussuugama. Kuulatortorujussuugama ila. Taava kukkakkut kuulatorsuartarlunga. Taava konditoqqaarama. Okay. Ilumoortoq taava soorlu. Taava massakkut kondi asarsuarlugu. Ja. Okay, tassa siullermeerneq, aap. Sorpassuarnik imaqarsinnaavoq. Taava illarusupputit sooruna. Ilami kondiunut oqaluttuariuk illarnermi. Ja, ja. Nå, kisianni tassa soorlu aamma kunissuisaleqqaarnerup silarsuaani siullerpaarpaanngilaq kisianni siulliit eqqaamavisigit ilai soorlu soorujorujussuarmik oqai aalasut malinnaasinnaanut susoqartoruna. Ja. Ajoo. Sakkortoorujuk soorlu ipittorujussuaq. Taava ilai soorlu. Soorlu toqqusassingajaasaannarlunga. Immaqa kigutigissaasut. Kisianni uanga eqqaamavara taamanikkut tassa sungiusarnikuuvunga rullepølseni. Ilaa. Tassami rullepølse tamakkua salami anginerit tioriarlugu. Tassa takunikuugakku sumi pinerpoq. Okay. Taamanikkut tassa sungiusartoqarsinnaasut taamatut. Aap, soorlu American Pie-tuusakasik. Tassami ilissi sungiusalaanngilaq torrusaasaannarlugu taassi. Uanga sungiusartarnikuuvunga kammalaatikkalu niviarsiaqqat. Okay. Kunissuulluta. Okay. Taava soorlu nukappiaqqanut misilinnginnitsinni immitsinnut. Ja, amerlasoorpassuusinnaapput ilaa makkua soorlu eqqarsaqqaalaarnissat soorlu illit oqarnerit. Ilikkarnikuuiummi piffissap ingerlanerani. Isumaqarpunga pikkorissorujussuullunga. Asuli. Illumi. Pikkorissorivit? Imminut pikkorisarpunga. Tassa kunissuillaqqippit? Ja. Okay. Ja, ja. Arnammita kunissornikuusaa qanoq isumaqarpa ila? Ila. Allassinnaavusi. Ukua. Asili una, asili una. Nå, ingerlaqqitsinata, imaluunniit ingerlaqqittaarpugut tassa kaajallaaqateqalaarnikuuvunga uanga. Ja, pissanganaq. Ila. Aat, takulaartigut. Jep. Hey. Anna, hej. Er det ikke længe siden? Hvor er du? Skal vi ikke det? Jeg kommer. Hej, Nakasik. Hey. Hallo. Hej. Hej. Uma. Er det ikke skide koldt? Mega koldt, men fantastisk dejligt vejr. Assut, assut. Solen skinner lidt. Den har sine momenter. Så det er dejligt. Men nu er assut. Nuuk, man siger jo, Nuuk silarlunni ajortoq. Hvad siger du om det? Det passer ikke rigtigt. Nej. Nej, vel? Nej, vi har da så omskifteligt vejr hele tiden, men det er også charmen. Præcis. Vi kan klare det. Ja, ja. Han fortalte mig alt om kærlighedens værdi. Jeg lyder så... Ej, nu er... Man fortalte mig alt om varmen for dem, som gav det. Man fortalte mig alt om moralen og etikken, om at elske din næste, ja. Hvor kan vi nu mon finde fred i sindet? Oh my God. Der er ingen, der lever til det himmelske land, som man engang håbede på at finde her. Ja, som vi alle sammen håbede på, fandtes her på jorden. Kæft, jeg skal lyst dengang. Kvinden, hun ved det, fra fødsel hun har en drøm om et omsorg, som omfatter alle. Ja, hvor vi alle sammen må forstå det ansvar, vi har. Nej, Diana. Og skide høj. Der er ingen, der lever. Kisiannimi, hallo. Og jeg var så ung. Jeg tror, jeg siger det for alle, der gerne vil have en god stemme. Fordi du har jo nok den mest kendte og i min smag smukkeste stemme i Grønland. Jo, tak. Har du nogle fif til, hvordan man kan ramme de høje toner, som du kan? Jeg kan huske første gang, nu siger jeg noget, som min datter måske ikke er så glad for, jeg siger, men nu siger jeg det alligevel, fordi hun synger så meget lige nu. Men hun synger på et, og hun synger fantastisk, men jeg kan se mig selv i hende, fordi hun synger i, når hun begynder på de høje toner, så bliver det sådan noget: "Der er ingen, der lever op til det himmelske land", hvor det ikke er med fuld register. Okay. Og det der med at prøve at hele tiden at skubbe sine grænser, og det er sådan noget, som jeg prøver at sige til hende nu: "Ej, ved du hvad, skat? Du kan udvikle din stemme rigtig meget, hvis du kaster dig ud i noget, hvor at du fejler." Og det har jeg eddermame gjort mange gange. Men jeg tænker, vi skal synge den i sang til Melodi Grand Prix. Skal vi ikke det? Jo. Godt. Du er Julie. Du er Julie. Jeg er Julie. Åh, nej. Sikke et pres. Jeg vil nok have taget. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. There's a dark side to every ray of light. There's a shadow on my other side. It's a balance. Nothing wrong, nothing right. Ooh. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Living is learning to love. We are more than an echo of the past. We're a feeling that will last, burning in the league of light. Iluatitta uiunngilaq nunagisarput. Toqqortarivaa siunissamut aamma sumut. Yeah, yeah. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Living is learning to love. We are more than an echo of the past. We're a feeling that will last, burning in the league of light. Flying away from darker sides, over mountains, over ice, through the fire to unite, in the league of light. Assanninnaq, assanninnaq. Assanninnaq. Inuuneq una. We are more than an echo of the past. We're a feeling that will last, burning in the league of light. Flying away from darker sides, over mountains, over ice, through the fire to unite, in the league of light. More than echoes of the past. It's a feeling that will last. I am learning to love. Fly away from darker sides. Over mountains, over ice, through the fire to unite, in the league of light. Woo! Nå, men det var sgu da fedt, det her. Tusind tak, fordi jeg måtte låne den, Ina. Det var eddermame hyggeligt. Og du skal have den dejligste fødselsdag resten af dagen. I det her fantastiske vejr. Det var hyggeligt. Qujanarsuaq. Og god arbejdslyst. Qujanaq. Takuliu. Takuliu. Torrapajuk. Erinagissiartuaaq. Tassa. Aa, pinna. Sumarlani pigissi. Aa, uanga erinarsorpianngilanga. Tassami ila tusaanaqalaarsinnaa. Erinagissilerput ila. Uanga. Erinageriinnginnama. Uanga taakku taallartaa eqqaamannginnakku erinarsoqalaarpianngilanga, kisianni ilaa soorlu Nina takuneqarsinnaavoq aasiit qanoq erinagitsiginersoq. Ilumut. Nuann kaallaaqatigerujoorput. Aatsaat ingasaqqisaqaasi. Apeqqutaavoq. Ila aatsaavissuarneqartoq. Aa, he, aa, siullermeerneq. Okay. Ja, ja. So, nå, siullermeernerup silarsuaniilluta, sumulluunniit siullermeernermut tungasinnaavoq, illit aatsaannguaq eqqaavat, Angajus Naana eqqaagit. Tassa ila, ilisarnartorujussuussaaq immaqa soorlu nileqqaarneq imaluunniit qaqugu pissusissamisoorpa aapparisama ilagitillugu, aapparisaa ilagitillugu nilernissaq. Misissorutigissavara piffissamisoorujussuaq ila nunoqqaartarpunga. Taava immaqa anarnaveersaarluta. Aap. Tassami. Ila. Aamma arnaalluni. Raatiukkut aallakaatitilluta eqqaallatsiarnikuuarput taanna. Taavalu tricksisut atorneqarsinnaasarnersut. Soorlu aappari ajutigisami tukkoqqaalerluni Netflix and chill-ilerluni, anarusulluni. Haja, qanoq iliussaanga arnatut, qanoq iliussaanga angutitut. Taava ila tassani, aamma ila, uanga inuusuttuaraalluni tamakku eqqaamanarsuaramik ila. Ja. Ittoorluni qanoq killissaq qaangertoortarlugu ila safe zonemiikkunnaarluni. Taava tassa tricksini nassaarnikuuvugut soorlu. Sofa imaaleriarlugu. Ipaarutsillugu imaal. Oh my God. Vibrerinta. Imaluunniit qujartortuusaariarluni, qujartortuusaarluni allarussuatigaarlugu. Qipillugu qanoq. Ipaarutsillugu. Lyddæmper silencererlugu. Angaju angerlaassagissi arlaatut. WC-mi allarit aqaguani. Atorniaqinagu. Atornikuut ila errortassat. Tassami. Taava. Aa. Taava kisianni aamma tukkusoqarlunga. Iternikuuvugut. Ila ullunuk iterlunga. Taava nilerusullugu. Nipilimmi nilertoorama nipikinngitsumik. Taava itillittuusaarpoq. Itillittuusaarpoq. Kaa, taava aalalerlunga, aalalereerlungalu, taava aalasimasussaanngikkaluarpunga, ila aalagukkap iluaniit aalatittussaavoq. Oh, shit. Hej, ja. Kisianni, Tamakku eqqartortillugit, ilissi misigisimasasi oqaluttuarisinnaavusi Facebookitsinni allassinnaavusi, pissutigalugu aqagu sisamanngornerusussaavoq, isumaqarporlu. Aallakaatitit ullumikkut temarput sammeqqittussavarput, tassa siullermeernerit, sunaasinnaavorluunniit, soorlu nilernerit, aparseqqaarnerit, orloqqaarnerit, fiisteqqaarnerit. Fiisteqqaarnerit, sodavandinik najorseqqaarnerit. Ja, ja. Taakku ilissi isumaqarussi nuannersut sissinartut puigunaatsullu uagut aamma atorluarsinnaagutta taavalu isiginnaartartut tusarnaartartullu allagutsoorniarisi. Ila. Aamma. Pissanganaq. Aqagu tassa ataatsimut toqqaannartumik raatiukkut aallakaatitsilerutta ullumikkut sammisarput nangeqqikkumaarparput. Taamaalilluta kissassaalaarpugut aqagu raatiortitsinissatsinnut. Ila. Suu. Ja. Ullumi. Sooruna imaaligaluarpit? Oqaleruttorlugu. Tassa taamaattarami. Angaju. Ila initulaarami. Ila. Suu. Qujanarsuaq unnummut isiginnaarassi, unnugulu sinilluarisi. Eqqaamallugu kortfilmit taava kaajallaasa Facebook-gruppernitsinni ilisarpagut immikkoortilit, taava takorusukkussigit takusinnaavasi. Taamaappoq. Ila. Ila. Joo. Pingasunngorpat tulliani takuss. Allattoqarsimavoq.